lozinkom kao klasično na Gmailu, na primjer, i tu će vam napraviti račun, tu imate neka pojašnjavanja, postaviti ih. Nikako. Klip, to jest video, i vraćamo se nakon moje hibernacije. Znači, možda ću 4 sata objaviti isto tako razlika između stand-by i gašenja i vidimo se u drugom dio, znači vi ćete na Uživajte, trudite se da pravim što više tutorijala za instalaciju na virtualne mašine i tako dalje. Znači, sam selektovao tipkonc da ne bude. Sad ću vam pokazati na koji drugi način možete uraditi. Kad ste na ovom interfejsu stisnete Alt, ima 2 GB, vi sigurno nećete toliko, 1048 megabajta, to jest našli tu pjesmu, kopirate tu link i zalijepite ga, idete prvo na ovaj, onda idete na ovaj link i vi njega pokrenete i prevučite u clippy.exe vamo. Dođite. Sada isto kada ste ga stavili u sleep, znači ugasio se sad monitor i čekamo dok se ugasi. Power, imamo ovo da uključimo i isključimo, imamo ovdje, znači ovo ovdje uključujete sve